Иахьатәи ҳаиқәшәара аибашьра атемоуп, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Иагьтрагедиатәыз, иагьфырхаҵаратәыз. Ифырхаҵаратәын, избан акәзар, ҳаԥсадгьыл рхы ақәырҵон аҵеицәа, аха уи афырхаҵара еиҳазтәуаз ракәын анацәа, ан лажәа. Абас ахьӡуп иахьатәи ҳдырраҭара. Иалахәуп Аԥсны еицырдыруа ауаа, еиҳараӡак марттәи ажәылараҟны ааха зауз, сҵеицәа, сашьцәа ҭахаз, иара убас Аԥсны еицырдыруа фырԥҳәызбаны ахаарԥшра зылшаз Шьушьана Џьамал-иԥҳа Хециа лҭаацәа, лыԥшәма. Ҳалацәажәоит еиҳараӡак марттәи ажәылара акәша-мыкәша. Марттәи ажәылара ашьҭахь аҭагылазаашьа зеиԥшраз ҳанардырырц азы ҳцәажәара хацҳаркыр ҳҭахуп уи ҳгәалазыршәаша авидеонҵамҭа ала. Ак ҳәатәын, ак ҟаҵатәын. Ажәлар рахь еизоз азыԥшын иҭахаз рыбаҩқәа аагаразы иалхыз акомиссиа русура алҵшәа. Акомиссиа алахәцәагьы ирылшоз зегь шыҟарҵозгьы, аха дырзақәыршаҳаҭхомызт аԥсыбаҩқәа рырҭарцаз. С нашего берега было видно, что в разных местах подъезжали машины и подбирали тела убитых. Всего похоронено в городе Сухуми 128 человек наших бойцов. Мы не встретились ни с руководством, ни с представителями, которые полномочны заниматься вопросом передачи тел погибших. К сожалению, и по радио переговорить с руководством грузинской стороны нам не удалось. Ҳаибашьра аҭоурых аҿы инхо ируакуп ари амш. Еизаз раԥхьа иқәгылеит аԥсыбаҩқәа реиҭныԥсахлараз иаԥҵаз акомиссиа алахәцәа. Урҭ ирҳәеит аӷа идгалаз азҵаарақәа зегь мап шырцәикыз аԥсыбаҩқәа шрырымҭоз атәы. Итәаз аӡәырҩы ргәы иазымчҳакәа азал нарыжьуа иалагеит. Зҵеицәа ҭахаз рылабжыш рзынкыломызт. Еизаз ираҳар рҭахын. Анеудача иҳахьыз, абри иаҳзы иҟамлаз, изыхҟьаз иааилкааны ажәлар ирашәҳәар аҭахуп. Абарҭ ажәлар зыхәаԥшуа убри ауп, изхаз абри ҳашәҳәарц ҳҭахуп. Ҳара ҳразҵааит, шаҟаҩы шәымада иаанкылан аҷкәынцәа зыԥсы ҭоу, иху шаҟаҩ шәымада? Акымзак ҳарымҳәаӡеит. Агәаҵәа зыӷраз ауааԥсыра цеит, рыԥҳа зыӷраз ҳаанхеит. Уажәы иаҳбаз акадрқәа ҩаԥхьа иаҳгәаладыршәеит игәыҭшьаагаз амшқәа, усҟан Гәдоуҭа имҩаԥысуаз аизара, аҭагылазаашьа зеиԥшраз, аибарххара шыҟаз. Гәлиа Михаил-иԥҳа, хымԥада, усҟан бара бхаҭагьы инагӡаны ибзымдыруазар ҟаларын бҵеи дышҭахаз, аха абри аҭагылазаашьа быблаҿы ишааиуа. Мпыҵахалаҩцәа, нас, уи цасҳәан иҟарҵон абри ажәлари, нас, иҭахаз аҭаацәарақәеи аиҳабыреи еиҿадыргыларц. Хымԥада. Уи хымԥада уи иазкын, аха усҟан ҳара уи уиаҟара иаҳзеилкаауамызт. Аха ажәлар рҟәыӷара еснагь аԥыжәара ауеит. Са исгәалашәоит, ҳара усҟан, нас, цәгьала ҳџьабон, егьырҭ аҭаацәарақәа реиԥш, сара санхәыԥҳа Нели Ҭарԥҳа лҟны ауаҩы даарышьҭит, абас, март 25 рзы аизара ду ҟалоит Гәдоуҭа акультура хан аҿы. Убасҟан ицәажәақәаз даара ирацәаҩуп. Руслан Гвашев аизара мҩаԥигон Сергеи Мирон-иԥа Шамба. Ахатәрақәа зегьы ицәажәон, иалацәажәон, аха ус раԥхьаӡа акәны ан зыҷкәын дҭахаз еиҭа аибашьраҿы иалагылаз Шьушьана Хьециа лхаҭа лхы ҳалырдырны дҩықәгылан, абааԥс, шәызҿу закәызеи ҳәа, абас лыбжьы ааҭылгеит. Уи лара лықәгылара хазы ҳазааҭгылоит, абри иҟаз аизара зыӡбахә ҳҳәо, иаҳазхәаԥшыз аҟны далахәын ан зҵеи заҵә зҭахаз Нина Михаил-иԥҳа Тарнаа. Лара лықәгыларагьы изгәалашәо шәыҟоуп, ҳархив аҟынгьы иҟоуп, илҳәаз фырхаҵаратәын убригьы. Нина Михаил-иԥҳа, шәара, хымԥада, арҭ акадрқәагьы ҩаԥхьа агәыхь шәызцәырыргоит, аха усҟан ишәызҭеи абри аҩыза алша шәҩагылан абас аӷьара-ӷьараҳәа ацәажәара? Уи аамҭа агәамчгьы унаҭоит, афырԥҳәысрагьы унаҭоит, ада ԥсыхәа ҳамамызт. Уаҳа шьҭахьҟа цашьа ҳамамызт, ԥхьаҟа ихарц. Ҳагәы зхыҭхыҭуан, ҳаҷкәынцәагьы нҵәеит, аха Аԥсны ҳзаанхааит, ахақәиҭра ҟалааит, иаанхаз аҵеицәа ҭамхааит ҳәа убри акәын ҳазхәыцуаз, иҳахьыз уи хьаа дуун, аха уи аԥхьаҟагьы ԥсҭазаара ҟалааит ҳәа убри акәын хәыцырҭас иҳамаз. Иҵабыргуп, Нина Тарнаа лықәгылара згәалашәо шәыҟоуп, хымԥада, илҳәаз ииашаҵәҟьаны ауаҩы дарҿыхаратәы, имгылацыз арҿыхаратәы иҟан иара убыс иҵегь ақәгыларақәа, илҳәаз уи ауп. Сара сыҷкәын заҵәы дҭахеит ҳәоуп ишыздыруа, усҟан инагӡангьы зегьы ирыздыруамызт. Дысмыдышшылааит, сааигәа дмааиааит, аибашьра иалагылам ауаҩы ҳәа. Ииашаҵәҟьаны убысҟаны иааԥшит ауаҩы ахьымӡӷ игар шалшоз, иԥсадгьыл ахьчаразы имгылаз, ушьҭа ихьымӡӷны адышшылараҵәҟьа ан лҟынӡа дшзымнеиуаз анырдыр, иҵегь изҳәақәазгьы, насоуп иаҳагьы абџьар зымкыцызгьы ангылаз. Игәыхьуп, даҽазныкгьы исҳәоит, ари атема алацәажәара абра дтәоуп Закан Маршьан, усҟантәи марттәи ажәылара аҟны акыраамҭа хабарда ибжьаӡны иҟаз, зегь шәҵеицәа реиԥш, иаҳәшьа Џьулиета Маршьан. Хымԥада, арҭ амшқәа ргәалашәара уадаҩгәышьоуп, аха ишәызҭеи амч, аӷәӷәара абас еиԥш абри ауадаҩра алҵра? Ауадаҩра алҵра уи иахьа уажәраанӡагьы ҳалазар ҟалап. Есымша ианҳазҿыцхогьы ыҟоуп, иаҳагьы угәамц анакуа, аамҭа цацыԥхьаӡа амоментқәагьы ыҟоуп, аха нас иара убриаҟара дазаҳацҳаҵо, абри Аԥсны, Аҟәа, ҳа ҳҭнықалақь, абри аҿар иҭахаз апозициа аҟынтәи данааилак убас иҳәон, абри иҭахо аҿар зеиԥшроу жәдыруазар, уахыкгьы аанкылашьа аӡәгьы иоуӡом, абри иаԥырҵны иҟоу, инаскьаны иҟоу хәыҷык убырҭ абри иахьымааиз игәы инархьуан, аха иара абарҭ аҷкәынцәа ирҭахоз ршьа утәуп, ҳаԥсадгьыл ахы иақәиҭтәуп, егьи абжьарак аӷа ақәылаҩ есымша даҵахоит, аиааира ҳара иаҳтәуп, аха ахәыс иақәуи абри? Иахҭнаҳҵо аҿарацәа закә ҷкәынцәоу ҳәа есымша хьаас иман. Ишәгәалашәоит, уи мышқәак шыбжьаз Владислав Григори-иԥа дықәгылан ҳажәлар рахь дцәажәеит. Уигьы гәышьҭыхган, гәышьҭыхга дуун, аха зегь акакәын, зегь акакәын, аибарххара ду ыҟан. Иаҳгәалаҳаршәап, аеҵәак еиԥш ҳажәлар зхәаԥшуаз Владислав усҟан иқәгылара цыԥҵәахак. Ажәлар нцәахәык еиԥш изхәаԥшуаз раԥхьагыла Владислав Григори-иԥа Арӡынба телехәаԥшрала иқәгылараҿ иҳәеит аҽырӷәӷәара шаҭаху, аиааира ҵахарада ишзыҟамло. На войне, как на войне, не всегда бывают только одни победы. Бывают и поражения, бывают и неудачные наступления. Мы не можем и не имеем права падать духом. Аха ахшыҩла зегь еиԥшым, ажәлар рыҩнуҵҟагьы агәынамӡареи агәкаҳареи аазырԥшуа, цәырҵуа иалагеит. Абас еиԥш аибарххара аныҟаз аамҭа азыҳәаны сара схьыциаԥҳауп, Мыркәылатәуп ҳәа, даақәгылт абри зыӡбахә ҳамоу иахьа зыхьӡала ҳаизаз аԥҳәыс нага, аԥҳәыс ҟәыӷа. Ҳаиҭазыӡырҩып абри лықәгылара. Са схьыциаԥҳауп, смыркәылатәуп, Очамчыра араион сатәуп. Са исҳәарц исҭаху убриоуп. Нас абра ҳаҳәшьцәа, ҳашьцәа, ҳауаажәлар ҳазлахәу зегьы абра иҟоуп. Гәдоуҭа, Очамчыра, Тҟәарчал ҳәа ҳара хазы-хазы иҟоу ҳакәӡам, зегьы аӡә ҳауп. Аха сара схәыцҭаахьала исҳәарц исҭаху, саҳәшьаԥа Азыхәба иакәзар дышьны амнахь аӷьарахь дкажьуп. Сара сыҷкәын ҩыџьа рхәхьан, ҩыџьагьы зны аӡә ҩынтә дырхәхьан, абрахь ҳаарышьҭит Гәдоуҭаҟа алечение ахь аҳасабала. Дахьааз ахәыҷы дҳазнымкылакәа дахьцаз дыршьит. Дықәыжьуп уахь дахьыҟоу, саргьы, ҳаргьы ҳаздырам, аха точно дышшьу адыруеит. Уи уахь ақыҭахь ирыздыруаз ҟалоит, ирзымдыруаз ҟалоит, аха сара сызшәыҳәо убриоуп иааркьаҿны исҳәарц исҭаху. Абра еибашьуа реиҵкьыс имеибашьуа иаҳа рыбз дуны абрахь аулица ианқәоу рацәаӡаны иҟоуп. Рацәаӡаны иҟоуп. Ус акәымкәан, ҳаԥсшьа убрахь иқәыжьу аҟәраан ирфама, абга иафама, аҳәа иафама, уи аӡәгьы иҳаздырӡом, иаҳҳәоит, аха. Ара издыруагь шәрацәоуп, иззымдыруагь шәрацәоуп, аха ҳара Очамчыра араион ҳаҷкәынцәа аныркылак, уи рхалагь ирбылӡом, аԥҳә хыхь инарықәԥсаны абас ауп ишырбылуа. Ирбылызаргьы ҳаԥсынра ирбылит, иржызаргьы ҳаԥсынра иржит, иҟазаргьы иҟамзаргьы урҭ ртәы шьурҭ иҳамҳәароуп. Ҳаҟәыҵып урҭ ртәы, иҳахәо уброуп, зегьы-зегь ҳаҩыдгыланы, ҳәсоума, хацәоума, сара ахаҭа ижәбо, сара Мыркәыла аибашьрахь инцоз ҳаҷкәынцәа первый раз инцоз, сара схаҭагьы срылан, иахьысҳәо сминуаҭуп, схаҵа ишәақь исҵаны, сара исыман, убра срылан са схаҭа ижәбогьы. Аха мҩабжара сныргьежьит, саныгьежьгьы, сахьхысызгьы са издыруеит, аха усҟан са схы иҭашәар иаҳа еиӷьын, аха усҟан уи ахь сгәыӷӡомызт, даҽакала акәын сышгәыӷуаз. Исҳәарц исҭаху, ҳаԥсшьа шәырҟәаҵны, зегь шәааидгыланы, аҳәса, ахацәа зегь рыла ҳаидгыланы акыр ҳзыҟаҵозар, шәызрықәлозар, акыр ҟашәҵарц шәгәы иҭазар, ирхараны аамҭа мгакәан ирласны, уажә бжьымз дуӡӡа аамҭа рыҭаны, ргәыхьтәы зегьы ишахьаҳагӡаз акәымкәан, ргәыхьтәы иахьымӡакәан иҵегь иааркьаҿны акыр шәзыҟаҵозар, ҳаԥсшьа шәырҟәаҵ. Ҳаԥсшьагьы уахь иҟазааит, ҳадгьылоуп, акыр ҟаҵоны ҳәа аӡәыр иҟаиҵозар, ус акәымкәан, ара аҩныҵҟа иеибырҳәоз идәылҵаанӡа еибарыҩсны ақырҭқәа ираҳаны, уажәраанӡа шәааиуа, шәааиуеит ҳәа ҳаԥшын, шәабаҟоу ҳәа ҳаԥсуаа, ҳаҷкәынцәа аԥшқацәа ирықәҿырҭуа, ҳаԥсуаа ахәыҷқәа инырҵәаны, дара ақырҭқәагьы ааины ари Гәдоуҭа ас ҳаштәоу ҳзымдакәан иаҳхылар, усҟан аԥсра акәӡам, усҟан шәҟәык рыла ҳаԥсуеит. Даҽазныкгьы ҳгәалаҳаршәеит анфа рԥҳәызба лажәа. Иаҵанакуаз усҟантәи аамҭа азыҳәан абас еиԥш ақәгылара, Гәлиа Михаил-иԥҳа. Хымԥада, уи даара акраҵанакуан. Абри лажәа анаалҳәа ашьҭахь, иаразнак абацәагьы рықәгыларақәа ҟалеит, ииашоуп, егьырҭ анацәагьы рықәгыларақәа ҟалеит. Ари ҿырԥшыгас иҟалеит. Ҳара ҳаиҳабырагьы рҟәаҟәа иқәыз абри аидара ду лара иқәылхызшәа иҟалеит, иашаҵәҟьаны. Ҳара абарҭ аибашьцәагьы еиҳагьы ирыланаҵеит абри Аҟәа аҭарцәра, иҵегьы ирыланаҵеит абри афырхаҵара, убас сыԥхьаӡоит. Шәаргьы шәхаҭагьы шәықәгылеит, аха абри Шьушьана лықәгылара Ахьециа-ԥҳа хаҵак илымшоз, иимгәаӷьуаз ажәақәа лҳәеит. Лгәы ҭшьааны, арахь дбылны дыҟан, ажәлар ргәы шьҭылхит, аиҳабыра абӷа рылҭеит, ада ԥсыхәа лымамызт. Данко игәы ҭыхны алашара уа ишдирбоз еиԥш, лыԥсы лхы ақәҵаны ажәлар дрылаҳәҳәо аԥхьа дгылеит. Уи аҭоурых аҿы акәым, ахаан Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо лыхьӡ камшәароуп. Ари ажәлар шьҭызхыз, аиҳабыра абӷа рызҭаз Ахьациа-ԥҳа лоуп. Уигьы шуҳәогьы, ажәа ҟәышқәа, лыбжьы ҿацаӡа, аԥсуа ԥҳәыс, уажәтәи аамҭа уи леиԥш агәаӷьра змоу агыларагьы уадаҩуп. Лхы хҵәаны иақәылҵозаргьы убри аамҭазы, убас аҿырԥшыганы иҟалҵеит, ауаа лырԥхашьеит. Аԥсны иалҵны иҟаз рыӡбахәқәагьы зегьы ара илымҳәаӡеит, Урыстәыла иҟаз арԥарцәа абацәа рхы ларҟәны иԥсны итәаз ауаа ыҟан. Ишылҳәаз еиԥш, аҵара иавазгьы лырԥхашьеит. Избанзар, убри лажәа, убри рыламыс лырҵысит ажәлар. Иаҳа идгылара ҟалеит, аиҳабырагьы абӷа рылҭеит, ииашоуп, акы зҳәашазгьы, иҟашазгьы лырԥхашьон, еилҵшәаны рхы ладырҟәит, џьанаҭ гыла лымазааит, Аԥсны игылааит леиԥш иҟоу аҵеицәа, аԥсуа иҿы уи еиԥш згәаӷьыз ахаҵагьы изгәаӷьуамызт, лыԥсаҭа сакәыхшоуп уи Ахьациа-ԥҳа. ҳаԥсшьа шәырҟәаҵны, зегь шәааидгыланы, аҳәса, ахацәа зегь рыла ҳаидгыланы акыр ҳзыҟаҵозар, шәызрықәлозар, ҳаԥсцәагьы уахь иҟазаат, ҳадгьылоуп. Уи аамҭа хәыҷык анбжьалалак, агәырҩа анумоу ашьҭахь уеиԥхьхәыцаан, акы уҳәаргьы ҟалоит. Аха ари иаразнак ала, абас лгәы шьҭыхны, ауаа ргәы шьҭыхны, ашьаарҵәыра изгәылагылаз, алаӷырӡ излагылаз зегьы рхаршҭны, амҩа иаша иқәлартәы иазхәыцыртә, убас лцәажәара хаан, убас лцәажәара ԥшӡан, избан акәзар, убриаҟара иҵаулан лцәажәара, иазымхәыцуаз уахгьы-ҽынгьы аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟам. Иара иахьа абыржәраанӡагьы убри лажәақәа аҭоурых иазынхап ҳәа сгәы иаанагоит. Даара игәышьҭыхгоуп ари аҩыза ашьаарҵәыра ианагылоу аамҭа азыҳәан. Уи агәаӷьра ахацәа ианырзымгәаӷьуагьы ыҟоуп, аха хаҵамԥҳәысын, фырԥҳәысын уи аԥҳәыс, лыԥсаҭа бзиахааит, лыԥсаҭа лашазааит. Иҵабыргуп ишәҳәаз, Гәлиа Михаил-иԥҳа уажәраанӡа илҳәеит, лара данцәажәа абас аӡы анузнымкыло амшын ахь еиханы ианцо еиԥш, аӡиас еиԥш ажәлар гылеит убри лышьҭахь. Абра уажәраанӡа лыӡбахә лҳәон раԥхьатәи ҳаԥсуа поетесса Нели Ҭарԥҳа, уигьы лашьа иԥа, уигьы гәыхь дуӡӡоуп. Убригьы даиааины абра иара аизара мҩаԥызгоз Сергеи Шамбагьы, Нели Ҭарбагьы рықәгылара цыԥҵәаха хәыҷқәак аазгеит, еиҭаҳгәалаҳаршәап. А вот этих распространителей слухов, провокаторов, всё, до конца войны мы спрячем, а война кончится, мы их отпустим. Пускай тогда пропаганду свою ведут. Аидгылара ахьыҟам, аиааирагьы зыҟалаӡом. Аԥсны абас гәыԥк аалырхын, ҷкәынцәақәак аалырхын, Аԥсны еиқәшәырха рҳәеит, Аҟәа жәга ҳаидәықәырҵаз. Егьырҭ ҳнапы еиқәкны, уара абри Аҟәа анбаргои, абри Аҟәа анбаргои ҳәа, Москва итәаны шьоук, Москва итәаны шьоук, Нальчик итәаны шьоукы, Шәача итәаны, қьафла аԥсҭазаара рхырго. Шьоук ара ҳахьыҟоугьы, ихьӡ аҳәынҭқарра иныҟәнаго, агуманитартә цхыраарала ауаа ныҟәырго, шьоук ана итәаны, шьоук ара итәаны, шьоук амал дырҳауаны. Ахаан ҳара ҳзы аиааира ҳаҟаӡам. Уи иара убри мацароума, аибашьра анынҵәагьы ишәгәалашәозар ҟалап, Ардушьна, Закан Маршьан иан, илҳәаз, сыҷкәын дҭахеит, аха нан, дыҟами Владислав Арӡынба, уи ҳаҷкәын иоуми, иара ихаҭыԥан ҳәа ажәлар ада ҳәатә рымамызт, убри аҟынӡа рхы ргәаҟны инеит. Ажәа ианахәҭоу иҳәо краҵанакуеит Гәлиа Михаил-иԥҳа. Абра уи салацәажәаанӡа исҳәарц сҭахуп, Нели Ҭарԥҳа, Шьушьанка дцәажәаанӡа дцәажәеит, аха уи уиаҟара ажәлар ирыдыркылеит, аха уиаҟара, ани, нас ан иблыз данцәажәа, ан зыҷкәын иҭахаз данцәажәа, ан зыҷкәын еибашьуаз данцәажәа, убасҟан иаҳа ирыдыркылт. Уигьы азхәыцра аҭахуп, акраҵанакуеит. Ашьҭахь, шәа ижәдыруеит, иҵегьы иҟоуп абацәа, анацәа ҽаҭахьны ирықәырҵан, аиааира ҟалар, рнышәынҭраҿы ҳшышәаҳәо, ҳшыкәашо, уигьы ҟалақәахьеит, ижәдыруеит. Уигьы фырхаҵароуп. Аибашьра ашьҭахь ҳара Нхыҵ, Нина Михаил-иԥҳаи сареи, гәыԥҩык анацәа Нхыҵ Кавказ, абарҭ хатә гәаԥхарала ара иааны иҳацеибашьыз иҭахқәаз рҿы рыҩны ҳаннеилак, ирҳәоз акакәын. Шәара шәыԥсадгьыл ахы иақәиҭуп, дыҟоуп шәпрезидент Владислав Арӡынба, ҳа ҳзы уи иааироуп, ҳара ҳаҷкәынцәа ҭахеит ҳаиԥхьаӡаӡом. Аха раԥхьаӡа уи ҳа ҳҿы изҳәаз Закан Маршьан иан лоуп, аригьы ҭоурыхуп. Ухаҵкы сцеит, Арӡынба, сыҷкәынцәа раԥхьагыла, сукәыхшоуп. Сара саӡәк дыӡын дыҟоуп Заганба, иаха дыҟоушәа сыԥхьаӡоит, абарҭ ҳауаажәлар еиқәханы, ахшыҩ ду ҳаҭаны еиҭа дырҩегь шьақәыргылашьак ҳауҭозар. Нас аҳәса ҟәыӷақәа ианакәзаалак Аԥсны иҟан, иҟоуп, уи доуҳала иаауазар акәхап, убри азоуп Шьушьанка Хециа леиԥш иҟоу, Закан Маршьан иан Ардушьна леиԥш иҟоу, уи хымԥада аҭоурых аҿы инхоит, ицәыргамгьы ыҟазар ҟалап, аха иҟалааит убыс аамҭа, абас аҳәса ҟәышқәа Аԥсны иагымхо, аха аҭынч ԥсҭазаараҿы рылшара иҵегьы еиҳахо. Лара Хециа-иԥҳа Шьушьана маҷк ҳалзааҭгылар, сгәы иаанагоит, иабантәааи абри аҩыза агәаӷьра, иалырҟьан иҟалаӡом, уи ашьаҭа, абшьҭра, аншьҭра зегьы еицылозар акәхап. Убри аҟынтәи, Борис Шьаликәа-иԥа, шәара иаҳа иааигәаны дыжәдыруеит, шәагьы аиуарагь шәымоуп, убри аҟынтәи маҷк ҳтелехәаԥшцәа дыдшәырдырыр ҳҭахуп абас ианахәҭаз ажәа аҳәара зылшаз афырхаҵа, афырԥҳәызба. Лыҷкәынцәа ҩыџьагьы хәышәтәра ҳәа иахьылгаз аӡәы заа дылырҩаан, иан илымҳәаӡакәа ноуп Ерик Сарогли Марттәи ажәылара иҽалаирхәит. Аиеи. Егьи Руслан, усгьы ишыжәдыруа еиԥш, ахәра иман, ацәышҭа иуа дидтәалан лара. Ахьациақәа шьҭрала дара ирылоуп афырхаҵара. Хьециа Ҭамара Гәсеин-иԥҳа Алмамида гәакьа. Абри Аџьынџьтәыла еибашьраан ара дыргеит, дахысит курсқәак медсестра ҳасаблаха. Уи ааныжьны, лара диасит артиллериаҿы, командирсгьы дыҟан. Аорден Отечественной войны второй степени. Аҩбатәи лыман, аха Очамчыра нас дгьежьны данаагьы лхаҵа дыԥсит, аха лара убри есымша, аха абри смамида леиԥш сыҟандаз, смамида леиԥш, аиеи, сыҟандаз ҳәа. Сара хәыҷӡак иадысҳәалар сҭахуп, ашьа ыҟоуп, афырхаҵара ыҟоуп, шьҭралагьы, наверное, иулалозар акәхап, ԥсабаралагьы хара, ашьҭра еиҳа икәшеит ҳәа сгәы иаанагон. Абри ахьанҭарақәа ирбаз зегьы-зегьы, аиаша шәасҳәап, хәҩык ахшара ран, ԥшьҩык рыҷкәын, лыҷкәынцәа, аиеи, абарҭ зегьы дыриааины, лмоҭацәагьы лааӡаны, абарҭқәа зегьы лбеит. Абыржәы ара снапаҟны искуп лареи ԥшьҩык лыҷкәынцәеи. Ԥшьҩык аҷкәынцәа ааӡаны ихьчаны, лара лаԥхьа, лыԥсҭазаара далҵаанӡа анашә раҭара, даараӡа, аиашаз, ачҳара цәгьоуп, лара леиԥш иӷәӷәаз аӡәы ихигеит акәымзар. Сара ари адырраҭара ҳҽаназыҟаҳҵоз срыҿцәажәеит Мыркәылаа рацәаны, Аԥсны афырхаҵа Лагәыҭ ҳәа заҳҳәоз Заур Чанҭа-иԥа Зарандиа, Иура Кәакәасқьыр дара комиссарс ирымаз, ииҳәаз уиоуп, ларгьы, лыԥшәмагьы, лыҷкәынцәа рыԥшьҩыкгьы зегьы аибашьра иацыз ахьанҭара зегь зхызгаз роуп ҳәа. Аб дҳадгылан рхәы аҟаҵара азыҳәан иҳәеит, аҷкәынцәагьы ирылшозгьы ирылымшозгьы рхы иалдыршеит. Иџьоушьаратә, угәы унархьратә иҟоуп, аибашьра аниҭахаз дазымхошәа, Ерик, дара аҷкәынцәагьы, нас аӡәы даҽаӡәгьы ирыӷәӷәаӡаны ахәра иауит, Заур Чанҭа-иԥа иҳәеит, уи ихәра деиқәхоит ҳәа ҳаҟаӡамызт ҳәа, ари лара дызлаӷәӷәаз ала дышьҭԥааны ана-ара лылыршеит еиқәырхара, аха агьырҭ амҩатә машәырла иахьҭахаз абас абри аибашьра анаҩстәи агәыхьгьы, аиаша азыҳәан ауаҩы даара игәы инархьит, ԥшьҩык ахацәа рԥар лыманы, ара раҳәшьагьы ара дыҟоуп, абас еиԥш иахьымҩасыз угәы унархьыртә иоуп, аха Анцәа иџьшьаны абар иахьа ҳара ҳҭыхра ахьымҩаԥысуа иааит, лара лҵакыра абра итәоу зегьы, лҵакыра абра итәоу, лмаҭацәа, Шьушьана лыԥшәма, иара ихаҭагьы аибашьра далсит ҳәа ҳҳәар ҳалшоит, ахәы анагара аӡәыр ахы аӡәыр деилнахуазма, ахәы назгозгьы дҭахон, абџьар зкызгьы дҭахон. Они на самом деле настоящие вояки были. Везде шли, они задний ход не давали. То вот от младшего началось, потихоньку, потихоньку, и самый старший тоже из жизни ушёл. Печально, конечно, одному остаться нам, старухам. Вот эта дочка одна только, вот мы на неё смотрим, на неё надеемся. Ари Руслан-иԥа иоуп. Егьи Едик аиҳабы иԥҳа лоуп. Руслан иԥҳа лоуп. Егьи Рустем иԥшәма лоуп, ҳҭаца лоуп. Рустем иԥшәма лоуп. Анаҩсан? Арахь итәоу Рустем иҷкәын иоуп. Рустем иҷкәын. Да. Егьи Нани. Нани лҭаца лоуп. Амоҭа. Лмоҭа лоуп. Лыҷкәын иоуп анахь итәоу. Анахь итәоу. Ишәыжәлақәои шәара? Шанаа. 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 Арҭ ас еиԥш иҟоу аҿар ахьрыҵагылаз, дара зегь рыԥсы ҭазгьы еиҳангьы шәҩыкны еиҳахон, аха Ас ишыҟоугьы, ари аҩыза рыцҳара шырхыргазгьы, ас еиԥш аҿар ахьшәыҵагылоу, ари ԥсҭазаароуп, ари наӡароуп, ари ҳаракыроуп ҳәа абас ҳахәаԥшуеит. Ҳара абри Аԥсны анацәа рхеидкыла абри ашәы ахыхра акциа анымҩаԥаагоз, ҳара Мыркәылала ҳалагеит. Раԥхьаӡа сара Аҟәа уи сҳәеит, егьит, аха ҳара Мыркәыла ҳнеины иҟаҳҵеит. Абри лара илаҳҭазшәа сгәы иабоит, абри акасы, абригьы лара убыс пату ақәҵаны, уаҳагьы нас, иҵегь нас аԥсрақәа ҟалон, егьиуан. Иҟамлалои, уажәыгьы изхызымхыз акасы еиқәаҵәа иҟоуп, аиеи, аха лара арагьы аҟәыӷара ду аалырԥшит. Ҳара аибашьра анцоз аамҭазы, Гәлиа Михаил-иԥҳа, шәарҭ зегьы ижәдыруеит, аҷкәынцәа иҭахақәаз рҭоурыхқәа аизгарақәа ҳалагахьан. Лара лхаҭа днеины, абари ифотосахьа ҳаҭаны, нас Ерик, нас марттәи ажәылара аниҭахаз, абас ифото ҳаҭаны, лара лнапала иҩны, иара иҭоурых, аҭоурых аҟны инхароуп ҳәа, абри анацәа зегьы аҟаҵара рцәыуадаҩын, идыркыломызт аԥсра, аха ари абас аӷәӷәара аҭахуп ҳәа абригьы шьаҿак, ҳара ҳахьтәаз аҟны днеины нас, абас еиԥш афырхаҵара злаз аԥҳәыс лажәа акраҵанакуеит ҳәа абас иҳаԥхьаӡоит. Ахыркәшарахь ҳнеиуеит, даҽа сиужетк шәасырхәаԥшыр сҭахуп. Ари анацәа рыӷәӷәара, аиҳәшьцәа рыӷәӷәара, абри ражәа акырӡа шаҵанакуа, даҽазныкгьы кадрқәа рыла ҳхаҿы иааҳгап уама зхызгаз анацәа ахагәкаҳара знымԥшыз. Аԥсуа анацәа, шаҟа гәаҟра, шаҟа мчымхара, шаҟа лабжыш, шаҟа хьаа шәыриааихьоузеи шәара! Аԥсуа анацәа, шәара шәҵеицәа рыла ихьчоуп, еиқәырхоуп ҳара ҳАԥсны, ҳара ҳаԥсадгьыл, ҳара ҳажәлар. Аӡәыр изшәома, аӡәыр ажәала изеиҭаҳәоума аԥсуа анацәа шәычҳара, шәыӷәӷәара, шәдоуҳамч? Ҳаиқәшәара хыркәшо абас ҳҳәар ҳҭахуп, ҳаинрал ду Сулҭан Сасналиев изҵааит аиааираҿы иарбану уасхырс изықәгылаз ҳәа. Иара иҳәеит аҭакс, аԥсуа анацәа, анацәа аҵеицәа зааӡаз, аԥсадгьыл хьчатәуп ҳәа изышьҭыз, раԥхьа иргылатәуп аиааира ахыҵхырҭаҿы ҳәа. Убри аҟынтәи шәара шәыӷәӷәара, ҳанацәа шәыӷәӷәара, аиҳәшьцәа зашьцәа ҭахаз шәыӷәӷәара, аҵеицәа зцыӡыз, абдуцәа зцыӡыз рҿаԥхьа ҳхырхәоит наунагӡа.